Okay, יעצט האלט מען דף קכ"ג עמוד ב', במוקדשין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, דערמאן די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, און אויך די היינטיגע שיעור געספאנסערט דורך רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרים בת רבי יונה הלוי. כ'וויל נעמען די opportunity באדאנקען אונזער אכסניא פון די לעצטע דריי יאר, פוסקים בכבוד האכסניא, כמעט דריי גאנצע יאר, מ'האט אנגעהויבן ביי מועד קטן, end of מועד קטן, כמעט דריי יאר, January וועט זיין דריי יאר. עס אויפגענומען אויף אזא שיינע אופן, איז זכות התורה זאל מגין זיין פאר זיי פאר די גאנצע משפחה, און פאסט מיך כבוד האכסניא נאכאמאל, די קהילה פון רבי שמואל ניימאן, מיט אפענע הענט ממש כאילו זיי, איך טו זיי א טובה אז איך קום דא אהער, I guess they don't know what they're in for, hope we'll not disappoint them and they won't send us out, איך ווייס, איך ווייס נישט אבער זיי ווייסן, so דער אייבערשטער זאל מצליח זיין בשם השם נעשה ונצליח. So, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא, א בכור נעמט פי שניים, במוקדשין, איינע פון די זאכן וואס מען האט אויסגערעכנט איז זאכן, הקדש זאכן וואס האבן באלאנגט פארן טאטן. ווייל לכאורה פרעגט די גמרא א פשוט'ע קשיא, anything וואס איז officially הקדש, לאו דידיה נינהו, ס'איז נישט די טאטע'ס, ס'באלאנגט פאר הקדש. די פסוק זאגט ער קען באקומען פי שניים בכל אשר ימצא לו, אויב הקדש, אויב ס'איז נישט זיינס, וואס הייסט ימצא לו, ס'באלאנגט פאר הקדש, פארוואס זאל דער בכור באקומען פי שניים? זאגט די גמרא, מ'רעדט דא וועגן א exclusive פאל, מ'רעדט וועגן די קדשים קלים, א בהמה לאמיר זאגן די טאטע האט מקדיש געווען פאר א קרבן שלמים, ואליבא דרבי יוסי הגלילי, און סגייט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי דאמר וואס ער זאגט אז אזא סארט קרבן, למשל א שלמים, איז ממון בעלים הוא, ווי לאנג די בהמה לעבט איז עס ממון בעלים, even though ס'איז הקדש, somewhat איז עס זיינס, to the point זאגט דער רשב"ם, ער קען אפילו מקדש זיין מיט דעם א פרוי, ס'איז גענוג זיינס ער קען מקדש זיין א פרוי. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די דין פון שבועת הפקדון, די פסוק זאגט, נפש כי תחטא ומעלה מעל בהשם, וכחש בעמיתו, בפקדון או בשימת יד או בגזל, ונשבע על שקר, והיה כי יחטא והאשם, והשיב את הגזילה אשר גזל, וחמישיתיו יוסף עליו, ער האט געשוואוירן פאלש, מ'האט אים עפעס געמאנט א פקדון whatever it should be, און ער האט געשוואוירן פאלש, דארף ער קודם כל צוריק געבן די גזילה obviously, צולייגן א חומש, און אויך ברענגען די קרבן אשם which is known as די אשם גזילות. איז דאס איז איינע פון די זאכן וואס מ'זאגט אין איזה מקומות וואס געווענליך ווייסט מען נישט וואס ס'מיינט, און דאס איז די אשם גזילות. דאס איז אביסל מעניינא דיומא, די וועלט זאגט אז ווען מ'זאגט ס'דא א ברית זאגט מען נישט קיין תחנון. אבער וואס טוט מען אזא טאג ווי היינט? מען זאגט anyway נישט קיין תחנון, עס איז דא א ברית, what do you do? לאזט מען אויס איזה מקומות, סאו כאטשיג עפעס, עפעס זאל מען פארדינען, אבער ואין נוהגין כן. רבי דוד שמואל האט ארויסגעברענגט די היינט, ס'איז געווען א גרויסע טאג פון יארצייט, מיין חברותא רבי דוד שמואל האט געזאגט אז עס איזדא די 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 חתם סופר איז היינט געווען, נעכטן קדושת לוי, נעכטן איז געווען די די ריבנע הייליגע ריבניצער, so מ'זעט פארשידענע צדיקים האבן זוכה געווען, מ'פארט אהין, ס'טוט זיך סעודות, מ'טיילט עסן, מ'ווערט גראב פון דעם אליינס. Somehow, אונז האלט מיר דא א טאג נאך יום טוב, קיינער נישט אינטערעסירט נאך קיין עסן, somehow געט אזא וויש ארונטער, קיינער פארט נישט, נישטא די ישועות, נישטא די נסיעות, נישטא די די אלע גוטע זאכן, אבער די טעג זענען הכל תלוי במזל, אלעס איז באשערט, און על כל פנים, איזה מקום, אשם גזילות. So, ס'איז. שכוח, א רגע, sorry. מ'האט געשמועסט ס'גייט זיין א גאווה פאר דעם but יא. על כל פנים, דתניא מעלה מעל בהשם לרבות קדשים קלים, אז איינער וואס שווערט אויף קדשים קלים, ער האט געשווערט פאלש דארף ער ברענגען די קרן מיט די חומש און אויך ברענגען א קרבן אשם. פארוואס? ווייל שהן ממון בעלים ס'איז considered ממון בעלים. So בדרך כלל שבועת פקדון איז נאר געזאגט געווארן נישט ביי חפצי הקדש, הקדש איז out of the picture ווייל די פסוק זאגט וכחש בעמיתו און זיין friend, הקדש איז נישט זיין friend, ס'איז ממון גבוה איז נישט זיינס. רבי יוסי הגלילי לערנט אבער היות ס'שטייט ומעלה מעל בהשם, די פסוק דערמאנט אויכעט עפעס בהשם, ס'דא א אופן אז ס'דא א שבועה אפילו אויף חפצי הקדש, און ס'וועט זיין included אין די שבועת הפקדון, אין other words אז איינער לייקענט צו שווערן, ער זאגט אז ס'רעדט זיך ביי קדשים קלים, even though ס'איז הקדש, קען מען נאך אלץ שווערן אויף דעם, ס'הייסט נאך אלץ ממון בעלים לויט רבי יוסי הגלילי, ווייל דער בעל הבית גייט באקומען רוב פון די פלייש, די גאנצע פעל, און ממילא איז עס considered זיינס. But, מצד שני, די אנדערע חלקים וואס גייט גיין אויפן מזבח אדער געבן פאר די כהן, that's considered די אייבערשטער'ס חלק. קומט אויס ס'איז נאך אלץ דא מעל בהשם, און ס'איז אויך דא וכחש בעמיתו, ממילא קען מען יא שווערן אויף דעם, קען מען יא זיין מחיוב דברי רבי יוסי הגלילי. ממילא לויט רבי יוסי הגלילי, די קדשים קלים האט א דין פאר יעדע זאך אזוי ווי די בעל הבית וואס האט עס מקדיש געווען. אויב אזוי לגבי אונזער שאלה, די בעל הבית איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט בהמות וואס זענען קדשים קלים פאר די שחיטה, גייט די בכור קענען נעמען פי שניים, ווייל ס'איז מוחזק ברשות האב, ס'איז מוחזק, קען די בכור באקומען two portions. שטייט ווייטער אין די ברייתא, הניח לו הנביאין פרה מוחכרת ומושכרת ביד אחרים, דער טאטע האט איבערגעלאזט א ירושה א קי, ס'איז פארדינגען אדער מוחכר another form of פארדינגען, ביד אחרים. אוי, ער האט געהאט א קי שהיתה רועה בעפר, ס'האט געפאשעט דארטן אין די free land, וילדה און ס'האט געבוירן נאכדעם, די קי האט געגעבן birth נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, איז די הלכה, בכור נוטל פי שניים, די בכור גייט באקומען א double portion אדער אין די שכירות אדער אין די קינד. זאגט די גמרא, השתא, מה דאך א קי וואס איז מחכרת ומושכרת, דלאו ברשותיה דמריה דידהו קיימא, יעצט ווי מ'שטייט יעצט, ס'ליגט ביי די renter's property, ס'בכלל נישט דא אויף די רשות פון די בעל הבית. מיט דעם אלעם אמרת זאגסטו ס'הייסט מוחזק לגבי די טאטע און ממילא די בכור גייט נעמען שקל ער באקומט פי שניים. דארפסטו מיך לאזן הערן א חידוש פון רועה בעפר וואס איז אינגאנצן די טאטע'ס רשות מיבעיא אז די בכור דארף נעמען א פי שניים אין די rental אדער אין די קינד וואס ווערט געבוירן. זאגט די גמרא הא קא משמע לן, די תנא לאזט אונז הערן נאכדעם וואס ער כאפט אן א עקסטרע פאל פון פרה רועה בעפר אז די מחכרת און מושכרת נאר ווען ס'קומט אינגאנצן פון זיך אליינס, דומיא דרועה בעפר. In other words, there has to be something in common, parallel, די געדינגענע בהמה, similar צו די רועה בעפר. וואס מיינט דאס? מה רועה בעפר? אזוי ווי ווען ס'פאשעט דארט אין די זומפ. שבחא דממילא קא אתי. די profits וואס גייט ארויף, האט האבן די ברידערס גארנישט invested אין דעם. ס'איז געשען פון זיך אליינס. ולא קא חסרו בה מזוני, די ברידערס דארפן נישט אריינלייגן געלט דערין, ס'פאשעט זיך אליינס פון די free געלט, ס'איז אינגאנצן אינגאנצן במקום הפקר. אויב אזוי, אף מחכרת און מושכרת ווען צו פארדינגען פאר אנדערע, דשבחא דממילא קא אתי, דער שבח קומט אינגאנצן פון זיך אליינס, דלא חסרו בה מזוני וואס די יתומים פעלט גארנישט אויס כדי צו געבן צו עסן, זיי שפייזן עס גארנישט, אלעס ליגט אויף די renter to take care of, לאמיר עס רופן היינטיגע צייט would be called as a triple net lease, triple net lease מיינט די tenant צאלט פאר די driveway, פאר fix ן די דאך, די בעל הבית ווייסט פון גארנישט, שיק אים א טשעק, רוף מיך נישט ווען ס'רעגנט אריין, רוף מיך נישט ווען ס'דא א plumbing problem, גארנישט, איך וויל פון גארנישט וויסן, triple net מיינט zilch zilch zilch, די זעלבע זאך די tenant דער וואס נעמט די בהמה דארף צאלן פאר אלעס, אויב אזוי די אחריות פון שפייזן די בהמה ליגט אויך נישט אויף די ברידערס ממילא זענען זיי אלע equal. אבער אויב די ברידערס דארפן יא באצאלן פאר די מזונות, באקומט דער בכור שוין נישט קיין פי שניים, even though ס'איז עפעס somewhat ס'קומט פון זיך אליינס, ווייל ס'איז נישט פון זיך אליינס, די ברידערס דארפן צוצאלן. וואס? דאס איז בכלל א release אז ס'ווערט געבוירן נאכדעם, נאך די טאטע איז געשטארבן איז נאך אלץ דא פי שניים. correct ווייל ס'איז ער שוין דריי פערטל דא געווען. It's like almost certain that it's gonna arrive. The package was sent out from the sender. דו קוקסט אויף די אויף די UPS label גייט שוין שטיין sent, און ס'וועט דיך ווייזן פונקטליך וואו ס'האלט, time of estimated time of arrival וועט זיין אין דריי טעג. Okay, so ממילא, די אויף אזא פאל הייסט עס נישט קיין שבח הבא מאליו, נאר צוזאמען מיט די מזונות וואס די יתומים האבן צוגעגעבן, so ס'איז similar צו די הייזער וואס איז somewhat ראוי, ס'הייסט עפעס ראוי. So אונז האבן געלערנט על כל פנים אין די ברייתא, די בכור נעמט פי שניים ביי שבח וואס קומט פון זיך אליינס פון די טאטע. זאגט די גמרא מני ווי וועלכע תנא גייט גיין די ברייתא? זאגט די גמרא רבי, ס'גייט אזוי ווי רבי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא. אין בכור נוטל פי שניים בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהן. די שיטה דינגט זיך אויף די אויבערשטע ברייתא, און האלט אפילו א שבח הבא מאליו, למשל א קינד וואס ווערט געבוירן ווען ס'איז רועה בעפר הייסט ראוי, ווייל ס'איז למעשה וואס רבי שלמה האט דא דערמאנט, it wasn't actually here בשעת די טאטע איז געשטארבן, אפילו it's on the way, ס'איז נאכנישט דא געווען. זיי זאגן כל אשר ימצא לו מיינט ימצא לו כפשוטו, ס'איז ממש בראשיתו בחייו, ס'איז דארף דא זיין מצוי לו, מ'קען עס אנכאפן, it's something that you can physically touch. So אפילו ס'איז טראגעדיג that's not good enough, ס'דארף literally זיין בא לעולם מ'זאל עס קענען אנכאפן. רבי אומר, רבי זאגט, אומר אני, איך זאג, בכור נוטל פי שניים, בשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהן. אויב ס'איז אין auto pilot, דו דארפסט גארנישט טון ס'זאל אנקומען, למשל, די קי וואס גייט געבוירן האסט גארנישט געדארפט טון ס'זאל געבוירן, דעמאלס קען די בכור יא נעמען פי שניים even though it wasn't fully here. אבער אבל לא בשבח שהשביחו יתומים לאחר מיתת אביהן, אויב די יתומים האבן געדארפט אריינטשיפן, מ'האט זיך געדארפט איבערבויען, זיי האבן געדארפט invest ן אסאך געלט, גייט עס נישט גיין קיין פי שניים ווייל ס'הייסט נישט ראוי, ס'הייסט נישט מוחזק, ס'הייסט נאך ראוי. So לכאורה די ברייתא גייט גיין according צו רבי'ס שיטה. זאגט רבי ווייטער, I'll give you another example ווי די בכור נעמט פי שניים. די זעלבע זאך יורשי שטר חוב. זיי האבן געירשנט א document א IOU note וואס די טאטע איז געווען די מלווה געבארגט פאר א צווייטן און יענער האט געשריבן א שטר פאר די טאטע אז מ'איז שולדיג. זאגט רבי, בכור נוטל פי שניים אפילו ביי די הלוואה. So די געלט וואס די לווה באצאלט פאר די loan הייסט א שבח הבא ממילא. פארוואס? פארוואס הייסט עס שבח הבא ממילא? ווייל ס'איז כמעט זיכער ער גייט באצאלן, ווייל he flashes a שטר in front of his eyes, איך האב א document אז דו ביסט מיך שולדיג, ס'איז כמעט זיכער אז ער גייט באצאלן, ווען דו האסט נישט קיין שטר איז עס נישט אזוי מוחזק, ווייל די די לווה קען זאגן פרעתי איך האב דיך שוין צוריק געצאלט, להדם it never happened, ממילא להדם איז א שטערקערע כפירה, צו זאגן איך האב דיך שוין צוריק געצאלט איז נישט געפערליך, I acknowledge the loan but now I paid you back. איז ממילא ווען די טאטע געווען מוחזק אין די שטר חוב הייסט די הלוואה מוחזק בידו, ממילא גייט די בכור נעמען פי שניים, מה שאין כן טאמער ס'איז נאר געווען א מלווה על פה הייסט די חוב נאר ראוי ווייל די טאטע איז נישט געווען מוחזק, ווייל again ער קען דאך זאגן פרעתי, ממילא גייט ער נישט באקומען קיין פי שניים. וואס וועט זיין פארקערט? יצא אליין שטר חוב, די טאטע איז געווען די לווה און געשריבן א document פאר ראובן אז די טאטע איז שולדיג געלט פאר ראובן, קומט די מלווה און ער וויל איינמאנען די געלט פון די יתומים, איז די הלכה יו קענט דזשאסט take and not give, דארפסט אויך צוריק געבן, איז בכור נותן פי שניים, just like ער וואלט באקומען צוויי portions, דארף ער צוריק צאלן צוויי portions פון די חוב, ער דארף באצאלן double וויפיל די ברידערס גייען באצאלן. נאר ואם אמר, אויב די בכור זאגט צו די ברידערס, איני נותן, איך האלט נישט ביים געבן פאר קיין שום חוב וואס גייט ארויסקומען, איך וויל פון גארנישט וויסן, איך וויל נישט געבן קיין double portion, ואיני נוטל, איך בין מוותר מיין double portion פון באקומען. אין other words, ברענג א document אז איך בין נישט שולדיג געלט און איך איך וויל נישט צאלן א double portion. ווען די owner פון Klein's ice cream איז נפטר געווארן האט מען מפרסם געווען אין די צייטונגען אז ער האט געלאזט א special fund פאר מענטשן וואס זאלן ברענגען proof אז ער איז שולדיג געלט, כ'ווייס נישט וואס די qualifications were אבער א השגה פון א איד האט געוואלט ארויפגיין מיט א clean slate עס זאל קיינער נישט זיין שולדיג קיין געלט, האט איבערגעלאזט א fund פאר anybody וואס איז שולדיג געלט, I guess די ברידערס, דער ברודער האט געזען ס'גייט קומען צופיל מענטשן, מענטשן וועלן זיך צוכאפן צו די advertisement, מילא זאגט ער טו מיר נישט קיין טובות געב מיך נישט קיין double און איך גיי נישט באצאלן double. so ואם אמר איני נותן ואיני נוטל רשאי, ער איז מוותר אויף זיין חלק הירושה, בית דין קען אים נישט צווינגען ער זאל צאלן מער ווי די ברידערס, ער קען צאלן איין חלק גלייך מיט יעדע איינע and not more. וואס וועט זיין די נפקא מינה אויב ער באקומט פי שניים פון די חובות אדער ער באקומט נישט פי שניים פון די חובות? וואס מיינט ער באקומט נישט קיין double גייט מיינען אז ער באקומט נישט, לאמיר זאגן די חוב איז געווען 50,000 דאלער, עס איז דא א total פון פיר ברידערס, די בכור איז איינער פון די פיר, אויב ער נעמט פי שניים וויפיל גייט ער זיין responsible פאר? 20, צוויי פיפטלעך. יעצט, יא, ער נעמט זיך אוועק, גייט ער נאר צאלן צוועלף און א האלב אזוי ווי אלע אנדערע ברידערס. now לאמיר זאגן די ברידערס זענען נישט דא, מ'איז, די ברידערס זענען במדינת הים, אדער די ברידערס זענען נאך אלץ קטנים, קומט אויס די מלווה האט פארלוירן דורך דעם וואס די בכור האט זיך אוועקגענומען ווייל ער קען נישט איינמאנען פון די אנדערע ברידערס. קענסט נישט רופן איינער צו דין תורה ווען ס'נישטא קיין connection צו די אנדערע זייט וועלט. טאמער די ברידער זענען קטנים קען מען שוין נישט איינמאנען. פארוואס זאל עס זיין פאר די benefit פון די בכור אזוי צו טון? לכאורה פארלירט די rest פון די חלק פון די ירושה. why would he be מוותר to pay the double אויב ער גייט נישט באקומען די double? זאגט מען אז ס'רעדט זיך אז די גאנצע ירושה איז געווען לאמיר זאגן 50,000 דאלער equal צו די גאנצע loan. קומט אויס ער פארדינט גארנישט. זאגט ער why should I be busy מיט שלעפן געלט צוריקצוצאלן, איך גיי באקומען די גאנצע, איך בלייב מיט גארנישט anyway, give me my portion אזוי ווי everybody else, און איך וויל גארנישט האבן. עס sound אזוי מאדנע, אבער ס'מאכט זיך זייער אפט ביי אינשורענס, מ'דארף דאך רעדן, ס'האבן דאך א מנהג צו רעדן וועגן וויכטיגע זאכן וואס איז דברים העומדים ברומו של עולם, ביי מענטשן וואס האבן קליינע policies לוינט זיך נישט צו פארלירן section 8, 9, 11, 10 און 12 נאר פאר א קליינע policy. איך דענק ס'איז געווען א מלמד אין באבוב וואס ס'איז דא די גרוס foundation, די מאן לטובה, זיי האבן א, אז טאמער די חדר געט, כ'מיין ס'האלט היינט ביי 250 און 250, טאמער די חדר געט 250,000 דאלער life insurance, געבן זיי אויך 250,000 דאלער life insurance. so א מלמד ביי אונז אין די קהילה איז נפטר געווארן, און ס'איז דאמאלס נאך געווען הונדרעט און הונדרעט, ס'האט זיך נישט געלוינט אויפצוגעבן section 8 און אלע אנדערע benefits, באקומען 200,000 דאלער, מ'קען נאך קוקן אנליין און still אין די unclaimed funds, די געלט ליגט נאך דארטן, 200,000 דאלער ליגט נאך דארטן, it's available to be claimed, but I guess section 8 איז אין בארא פארק איז א יקרה מציאות so קיינער נעמט עס נישט אוועק. so וואס איז די יסוד המחלוקת צווישן די חכמים און די תנא קמא און רבי? מאי טעמא דרבנן? וואס איז די סברה פון די חכמים וואס האלטן אז א בכור נעמט נישט קיין פי שניים אפילו ביי א שבח וואס קומט פון זיך אליינס ווען די טאטע איז נפטר געווארן? ווייל אמר קרא ווייל די פסוק זאגט כי את הבכור יכיר לתת לו פי שניים. די לשון לתת איז מתנה קריה רחמנא, ס'הייסט אזוי ווי מתנה, לתת לו מיינט מתנה, ער באקומט א double portion פון זיין טאטע ווייל ער איז דער עלטסטער. מה מתנה, א מענטש קען נישט אוועקגעבן עפעס עד דמטיא לידו ביז ס'איז physically זיינס, דער נותן, דער וואס גיבט אוועק די מתנה, קען נישט אוועקגעבן א זאך וואס איז נאכנישט אין זיין רשות. אויב אזוי, אף חלק בכורה וואס גייט זיין מער ווי די אנדערע, קען דער בכור נישט, קען דער טאטע נישט אוועקגעבן עד דמטיא לידו ביז ס'גייט physically זיין אין זיין רשות, און ממילא, טאמער ס'איז געווארן ווערט מער נאכדעם וואס דער טאטע איז געשטארבן, קען עס נישט זיין included אין די מתנה, קען ער נישט געבן קיין double portion. דאס איז שיטת החכמים, פארדעם דארף עס זיין דווקא מוחזק. ורבי אומר, רבי זאגט, א שבח וואס קומט פון זיך אליינס, אמר קרא, דאס זאגט די פסוק פי שניים. ס'דא צוויי סארט ירושות, דאס איז די רעגולער ירושה, און דען איז די חלק בכורה וואס דער בכור נעמט מער ווי די ברידערס. און מען גלייכט עס צו, די פסוק האט געקענט זאגן חלק אחד נוסף, דער בכור גייט באקומען א עקסטרע חלק. דו רופסט עס אן פי שניים, איך גלייך צו ביידע זענען אויף די same level. מקיש, איך גלייך צו חלק בכורה לחלק פשוט. מה חלק פשוט? אלע אנדערע געלטער. אף על גב דלא מטא לידיה, אפילו טאמער ס'איז נאכנישט אנגעקומען צו די טאטע'ס רשות פאר ער איז געשטארבן, אין other words, ס'איז ראוי, ער באקומט א equal חלק אפילו פון וואס ס'איז ראוי, ער באקומט נישט קיין double portion, אבער equal מיט די אנדערע גייט ער יא באקומען, אף חלק בכורה, די חלק פון די וואס ער באקומט double, אף על גב דלא מטא לידיה, אפילו ס'איז נאכנישט ביי די טאטע'ס רשות, ס'איז געשען פון זיך אליינס נאכן שטארבן, קען ער אויך באקומען א double portion. So רבי לערנט ארויס פון די היקש אז אפילו א שבח וואס קומט פון זיך אליינס איז considered מוחזק ער זאל קענען באקומען א double portion פון די בכורה. But רבי איז מודה, די בכור קען נישט נעמען קיין פי שניים ביי א זאך וואס איז אינגאנצן לגמרי ראוי, ס'איז בכלל נישט דא, למשל א זאך וואס קומט דורך דעם וואס די יתומים האבן אריינגעלייגט אסאך ארבעט, אדער זאכן וואס קומען צו די טאטע נאכדעם וואס ער איז געשטארבן. ניין, איינס האבן דאך געשמועסט אז א רעגולער ירושה, ער באקומט א רעגולער portion אזוי ווי די אנדערע ברידערס, אפילו לויט רבי, א זאך וואס איז אינגאנצן ראוי, ס'איז בכלל נישט געווען בשעת מיתה, גייט עס נישט קומען. די תורה האט נאר געזאגט ער באקומט פי שניים אשר ימצא לו. So אויף אזויפיל דארף עס זיין at least somewhat in the works, נישט זאל זיין לגמרי לגמרי נאכנישט דא בכלל. פרעגט די גמרא, so ורבנן נמי הא כתיב פי שניים, וואס גייען זיי טון מיט די היקש צוצוגלייכן די חלק הבכורה צו די רעגולער portion? וועל איך זאגן אהי, דאס קומט מיך לאזן הערן אז מען געבט די בכור זיינע צוויי חלקים, לאמיר זאגן למיתבה ליה אחד מצרא, מען זאל אים געבן ביידע אויף איין portion, לאמיר זאגן ס'איז דא דריי חלקות, דריי פעלדער, א' ב' און ג', so קען זיין דער ברודער דער גוטע נשמה וואס פלאצט פאר קנאה ער באקומט נאר איין portion, דער צווייטער זון עט זאגן איך וויל די center one זאל ער זיך מוטשענען פון די זייט און פון די זייט, זאגט מען ניין ער באקומט פעלד number two, בית באקומט ער זיכער, די מיטן די center one באקומט ער זיכער, יעצט וועט מען מאכן א גורל צו ער באקומט אויכעט א' אדער אויכעט ג', אבער מען גייט אים געבן זיין חלק זאל זיין נאנט איינס צום צווייטן. פרעגט די גמרא ורבי נמי כתיב לתת לו, ס'איז משמע א לשון מתנה, ס'דארף דאך זיין אין זיין רשות בשעת מ'געט עס אוועק. אהי דאס דארף איך האבן משום אמר אז אויב ער האט געזאגט איני נוטל איך וויל נישט די double portion אין די טאטע'ס ירושה, ואיני נותן איך גיי נישט צאלן די חובות, רשאי האט א רעכט דאס צו טון. היות די תורה רופט עס אן א לשון מתנה, just like ביי א מתנה, טאמער זאגט איך וויל עס נישט האבן, מ'קען אים נישט צווינגען צו נעמען א מתנה, ער קען האבן די right of refusal, זאגן איך נעם עס נישט אן, אויב אזוי די חלק הבכורה קען ער אויך זאגן איך וויל נישט נעמען. נאר די גמרא דערמאנט די איני נותן, just like ער קען זאגן איני איך וויל נישט געבן איך וויל נישט נעמען, דאס די איני נותן איז נאר א הוספה, ווייל בדרך כלל גייט א בכור נישט זאגן איני נוטל only when there's a problem ווען ער דארף שרייבן א טשעק as well, ער גייט זאגן איני נותן. איך וויל נישט באצאלן פאר די חוב, און ממילא וויל ער אויך נישט נעמען די double portion. אבער אמאל קען זיין א צווייטע reason, לאמיר זאגן דער ברודער איז א אמת'דיגע אוהב שלום, און ער זעט זיינע ברודערס קענען נישט they just can't agree מוותר צו זיין די double portion, נישט אז מ'פרעגט זיי, אבער ס'גייט מאכן די גאנצע משפחה זאל צעפאלן, קען ער מבטל זיין, ער וויל עס נישט האבן, ער וויל נישט האבן, ער וויל זיין גלייך מיט די שותפים, האט ער א רעכט דאס צו טון. So, many issues מיט ראביי סטעפאנסקי זאל זיין געזונט און שטארק, but one of them איז ווען ער גייט אריין אין חסידישע מעשות. יא, ס'דא ליטווישע מעשות, let him stick to that, ער איז באקוועם דארטן, ער איז היימיש דארטן, ווען ער פארט צו חסידישע מעשות, somehow it sometimes gets complicated. So האט ער דערציילט א מעשה, מיר זענען דאך דא אין וויזשניץ, פון די אהבת ישראל help me out, fill me in the blanks, so דער טאטע פון די אהבת ישראל איז געווען, איך מיין מאריץ, but help me out, נו, צמח צדק? די קאסובער זון? צמח צדק. מיט צמח צדק, okay, so I was right, alright. So ער איז נפטר געווארן, ער האט איבערגעלאזט א בכור, האבן די ברידערס אים געפרעגט אויב מען וויל האבן אזוי ווי א בכור א double portion, אדער נאר אזוי ווי אלע אנדערע ברידערס. זאגט איך בין א בכור, I'll take my חלק פון די בכור. זאגן די ברידערס, okay, for your information, די איינציגסטע זאך די טאטע האט איבערגעלאזט איז חובות, זיי אזוי גוט און צאל א double portion. So, און אזוי האט ער געענדיגט די מעשה. So, רופט זיך אן רבי נחמן זעלצער דארטן, דער גרויסער ספרא רבי, what's the תכלית of the story, what are you trying to say? So, הייבט ער זיך, okay, ביסט גערעכט, okay, so there's no תכלית, okay, ביסט גערעכט, okay, I give up. It's not written אין רבי נחמנ'ס books. Okay, maybe אפשר וועט מען טרעפן עפעס א מעשה, מען זאל זיך אינטערעסירן פאר מען נעמט זיך אונטער עפעס, לייג דיך אריין זאלסט וויסן what you get into. האב איך געזאגט פאר רבי דוד שמואל and he went on a tangent, בא לכלל כעס, אזוי ווי שטייט ביי משה רבינו, זאגט ער, מתנגדים לערנען א חסידישע מעשה, they have no idea what they're talking about, ס'איז א פשוט'ע לימוד, וואס הייסט? ער איז געווען א גרויסער רבי פאר טויזענטער חסידים, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין דאלער פאר זיך אליינס, נישט נאר האט נישט געהאט וואס אוועקצוגעבן, ער איז נאך געווען שולדיג ריזיגע חובות, האט נאך געבארגט פון אנדערע מענטשן, גייט צו צוריקצאלן פאר אנדערע מענטשן, but that's what happens when יא, ווען א ליטוואק דערציילט א מעשה, זאגט עס געווען א חסידישע מלמד וואס איז געווען אין א ליטווישע ישיבה און ער דערציילט חסידישע מעשות פון די נועם אלימלך און פון אנדערע צדיקים, און עס האט נישט געטויגט, די טאטעס זענען אהיים געקומען און מיט די קינדער דערציילן מעשות פון בעל שם טוב, עס האט נישט געטויגט, דער מנהל רופט אים און זאגט איך בעט דיך א טובה, stop it, stop it, מען האט דיך געוואלט אריינברענגען ווארעמקייט, האט ער געטוישט אלע מעשות און עס געלייגט אויף ליטווישע גדולים, צוויי וואכן שפעטער האט מען אים געפייערט, פרעגט ער וואס איז, זאגט ער, אהיים קומען האט דער סאטמאר רב שך געטיילט דאלערס יעדע זונטאג, די certain things וואס די ליטווישע, it doesn't work well, ס'גייט נישט, מ'קען דאס נישט טון, מ'קען נישט אויסמישן, זאלן זיי stick ן צו זייערע מעשות, we'll stick to our מעשות. אמר רב פפא. So the end פון די story, ני. מיט די וויזשניצע. סיי מיט מעשה, כאטשיג okay. By the way, זיי געהייסן אמרי ברוך. Okay, אמרי ברוך, די טאטע פון די אהבת ישראל. נישט די עלטסטע, דער אמרי חיים, דער זיידע דא, ער האט באצאלט חובות ביזן קריג, נאכן קריג איז געווארן no deed, no no נישט געווען קיין proof מער. no people, מענטשן זענען געשטארבן מער אים. ביז אהין האט ער משלים געווען. יא, ער איז נישט געווען מער קיין בעל חובות. נישט געווען קיין מלוות. ער איז געגאנגען געוואלט מאכן א קידיס וויזשען, ס'איז געוואלט מאכן שיכון, בארגן, זאגט ער, מיט בארגן. געענדיגט. געוואלדיג. שווער געארבעט. Very nice. Okay. דאס איז דריי זאכן וואס ענדיגן זיך נישט, יא? קאווע מיט קאקאש cake. Cereal מיט מילך, right? מ'גיסט צו מאלט ניין אביסל cereal. געלט פאר רבי שייניקל. So דאס איז other issues. אמר רב פפא, דיקלא, א קליינע טייטלבוים, ואלים, מיט די צייט איז עס געווארן זייער ברייט, און די ברידערס האבן זיך צוגעוואקסן, פאר די ברידערס האבן זיך צוטיילט מיט די ירושה. אדער ארעא, מען האט איבערגעלאזט א שטיקעלע קרקע, ואסיק סרטון, ס'איז געקומען א פארפלייצונג, די וואסער איז ארויפגעקומען און basically fertilized די גאנצע פעלד. איז דכולי עלמא לא פליגי דשקיל, יעדע איינער מודה סיי רבי סיי די חכמים, די בכור גייט נעמען double portion, ווייל די חפץ איז אין די נאמען פון די פעלד, די נאמען פון די טייטלבוים איז ווייטער געבליבן די זעלבע זאך, די טאטע איז געווען מוחזק אין די טייטלבוים, די טאטע איז געווען מוחזק אין די פעלד, אויב אזוי איז א זאך וואס איז געשען ביי די מוחזק און ער גייט באקומען א double portion. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת רבי און די חכמים, ווען ס'האט זיך געטשעינדזשט די נאמען פון די חפץ נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, למשל בחפירה, ס'איז געווען א פעלד פון תבואה but was just about the buds, ס'האט ערשט אנגעהויבן צו וואקסן די קליינע גרינע גראזעלעך, און שפעטער איז עס געווארן והוה שיבלי, ס'איז געווארן שיבולים, so א פעלד פון תבואה וואס איז זיך צואוואקסן, אדער שליפופי, דאס איז די יונגע טייטלען וואס הייבן אן צו וואקסן אויפן טייטלבוים, און אין משך די צייט והוה תמרי, יעצט איז עס געווארן גאנצע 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 פרוכט. דער מר סבר רבי האט געהאלטן אז בכור נעמט פי שניים ווייל שכחה דממילא, ס'איז געשען פון זיך אליינס, ס'איז שוין דא געווען ווען די טאטע איז נפטר געווארן and it was an auto pilot, און מר סבר די חכמים האלטן אז ער נעמט equal מיט די ברידערס ווייל אישתנה, למעשה ס'האט זיך געטוישט און די נאמען האט זיך געטוישט, פון שחת איז געווארן תבואה, פון flowers איז געווארן פירות, און ממילא הייסט עס נישט קיין מוחזק בשעת מיתה, און מען באקומט נישט קיין double portion. רבי האלט, היות די ברידערס האבן נישט געצאלט גארנישט, ס'איז געשען אינגאנצן ביי auto pilot, קען די בכור נאך אלץ זיין פי שניים, ס'איז עפעס דא געווען וואס איז געוואקסן איז געווען auto pilot באקומט ער double. רבנן האלטן מיט דעם אלעם, היות ס'איז נישטא געווען בשעת מיתה, באקומט ער נישט קיין פי שניים, ס'איז א נייע זאך. אמר רבה בר חנה אמר רב חייא, עשה כדברי רבי, דער וואס פסק'נט אזוי ווי רבי, אז די בכור נעמט יא פי שניים ביי א זאך וואס קומט אליינס, לאמיר זאגן די שחת וואס ווערט תבואה, עשה, ס'איז א גוטע פסק, it's fine, מען גייט עס accept ן. טאמער האט די דיין געפסק'נט כדברי חכמים אז די בכור נעמט נישט פי שניים, עשה, it's also okay, און מען גייט נישט צוריק דרייען די פסק. נאר אונז ווייסן מיר ס'דא א famous הלכה אז א דיין וואס מאכט א mistake, ער האט זיך טועה געווען בדבר משנה, איז די פסק בטל. אבער דא, היות סיי טאמער די דיין פסק'נט אזוי ווי רבי, סיי טאמער פסק'נט אזוי ווי די חכמים, בלייבט עס ווייל ס'איז נישט against א obvious הלכה. און די גמרא איז מסביר רב חיא'ס שיטה, און ס'גייען מאל פיר מהלכים, אבער רב חייא איז number one, מספקא ליה, רב חייא איז געווען מסופק ביי די מחלוקת צווישן רבי און אנדערע תנאים. איז דא א כלל, הלכה כרבי, מחבירו. But is that only ביי א יחיד, מחבירו א לשון יחיד, אדער אפילו מחביריו, אפילו ווען רבי איז אזוי שטארק אז אפילו ווען ער דינגט זיך against די רבים גייט מען אויך פסק'נען. So again, מספקא ליה, רב חייא איז געווען מסופק, ס'איז די מחלוקת פון רבי און די חכמים און אנדערע בעל פלוגתות, אי הלכה כרבי מחבירו only ביי א יחיד, ולא מחביריו, נישט ווען ס'איז א רבים, או הלכה כרבי מחבירו, נישט דווקא חבירו, ואפילו מחביריו, און ממילא האט רב חייא געזאגט איך ווייס נישט ווי אזוי צו פסל'ן, ממילא either way you do, we're gonna accept it, אונז גיימיר accept ן די פסק. אמר רב נחמן אמר רב, אסור לעשות כדברי רבי, מען טאר נישט פסק'נען אזוי ווי רבי, רב פסק'נט, קסבר הלכה כרבי מחבירו ולא מחביריו, קומט אויס ביי די מחלוקת against רבי against א רבים, קען מען נישט פסק'נען אזוי ווי רבי, טאמער האסטו געפסק'נט אזוי ווי רבי, דעמאלטס גייסטו דארפן צוריק דרייען ווייל ס'דא א איסור תורה לא תטה משפט מ'זאל נישט פסק'נען אזוי ווי די גאנץ פסק די ריכטיגע פסק און against די חכמים איז די wrong פסק ממילא גייט מען דארפן reverse ן די הלכה. די דריטע שיטה איז רב נחמן, דאס איז געווען רב נחמן אמר רב. אין נאמען פון רב רב נחמן דידיה אמר רב נחמן אליינס זאגט מותר לעשות כדברי רבי מען קען פסק'ן אזוי ווי רבי ווייל קסבר ער האלט הלכה כרבי מחבירו ואפילו מחביריו במילא איז די הלכה למעשה אזוי ווי רבינו הקדוש so רב דער פסק וואס ער זאגט אז איינער וואס איז זיך טועה בדבר. I'm sorry, ער האלט really ער זאגט ס'איז מותר צו פסק'נען מיינט נישט מותר, ס'איז א חוב צו פסק'נען אזוי, ער האט געזאגט די לשון מותר ווייל די פריערדיגע מאן דאמר האט געזאגט אסור, ממילא parallel צו אים האט ער געזאגט די ווארט מותר but really מיינט עס אז מ'דארף אזוי פסק'נען. די פערדע מהלך איז אמר רבא, אסור לעשות כדברי רבי, בעצם לכתחילה קומסט אריין אין בית דין פרעגן א שאלה, גייט מען נישט פסק'נען אזוי ווי רבי. נאר וואס דען, ואם עשה, דו האסט אזוי געטון, בדיעבד דער דיין האט אזוי גע'פסק'נט, אסור גייט מען עס accept ן. פארוואס? קסבר האלט בדרך כלל רבי against די רבים, נישט אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי, נאר מטין איתמר. מען דארף בייגן די פסק לכתחילה towards די רבים, לכתחילה גייט מען פסק'נען אזוי ווי די רבים, אבער טאמער האסט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי, גייט מען נישט מבטל זיין די פסק. so ס'איז אנדערש ווי די ערשטע מהלך. רבי חייא האט געווען מסופק ווי אזוי צו פסק'נען, רבא פסק'נט מיט א זיכערקייט אזוי ווי די חכמים. בדיעבד האסט געפסק'נט אזוי ווי רבי, okay, גייט מען לאזן די פסק אזוי ווי ס'איז געווען. now ס'איז נוגע להלכה, לאמיר זאגן די טאטע האט איבערגעלאזט א קאמפאני, און איינמאל די טאטע איז אוועק, די value of די קאמפאני איז ארויף זייער זייער גרויס. עס גייט זיין תלוי אין די מחלוקת פון רבי און די חכמים אויב די בכור גייט נעמען פי שניים ביי די רווחים וואס קומען אריין. now how about real estate, די טאטע האט איבערגעלאזט real estate און ס'איז ארויפגעגאנגען אין value זייער גרויס. by doing nothing. לכאורה קען מען עס צוגלייכן צו די מעשה פון די פעלד וואס איז געווארן fertilized by default פון זיך אליינס דורך די טייך, נישט דורך די כוחות האדם. ס'איז נאך אלץ די זעלבע פעלד, ס'איז נאך אלץ די זעלבע בילדינג, די אדרעס, די deed, אלעס איז די זעלבע, און nothing changed. אויב עס איז ארויפגעגאנגען פון זיך אליינס, לכאורה וואלט עס געדארפט, וואלט ער געדארפט אפילו די חכמים מודה זיין אז די בכור זאל נעמען פי שתיים. די שאלה קען אויך זיין ביי stocks, how do you consider stocks? איז stocks considered מוחזק? איז די basic definition פון stocks, די דעת בעל הבית, די פירוש פון א בעל הבית איז, ביסט א שותף, דו האסט shares אין די קאמפאני ביסטו א שותף. so לכאורה איז אזוי ווי די פעלד, דו האסט א חלק פון די פעלד, און ממילא זאלסטו עס קענען באקומען. אבער אנדערע זאגן אז היות ס'איז סאך מער א gamble ווי real estate, it's much more vulnerable און ס'גייט ארויף און אראפ, אויב אזוי איז עס א gamble wouldn't go into that category, זאל ער נישט קענען באקומען פי שניים. מ'רעדט וועגן gambling, ס'איז היינט געווען די יארצייט פון הייליגן חתם סופר, איז דער באבובער רב פלעגט דערציילן, דער רב זכרונו לברכה פלעגט דערציילן, אז בימי חתם סופר איז געווען א מחלה, א א א זאך וואס איז געווען מורא'דיג פארשפרייט, די שפילן קארטן, די epidemic, א mental epidemic פון שפילן קארטן, פון שפילן cards, און ער האט אזוי ווייט אז ער האט געפילט ער דארף ארויסגעבן א פסק אז ס'איז אסור צו שפילן, ער האט גע'אסר'ט צו שפילן קארטן, און נאך א שטיק צייט האט ער געפרעגט פון זיינע מקורבים, פון די גבאים whatever, וואס טוט זיך מיט, וואס טוען די מענטשן וואס האבן ביז יעצט געשפילט? וואס טוען, זיי האבן דאך געהאט א certain amount פון צייט פער טאג וואס מען האט געשפילט, וואס טוען זיי יעצט מיט די עקסטרע צייט? האבן זיי געזאגט, מען ליינט צייטונגען, גאזעטן, דאס איז like gazettes right, וואס מען זעט היינט, און און טאבלעטן, אלע סארט צייטונגען. האט ער געזאגט forget it, forget it, I'm canceling די גזירה, זאלן זיי צוריק גיין שפילן, זאלן פארגעסן פון ליינען, זאלן זיי ווייטער ליינען די צייטונגען, און ער האט זיך אויסגעדרוקט אז די צייטונגען מאכט א פגם בנפש האדם. ס'ברענגט אראפ די מענטש. so דער רוסלענדער פלעגט ענדיגן אז כנראה obviously האט מען צושטערט די יצר הרע פון קארטן, even though כ'מיין היינט איז דא אביסל א revival פון דעם פון שפילן קארטן, אבער כ'מיין אז דער רוסלענדער האט געזאגט אז כנראה אז ס'איז בטל געווארן די תאווה, אבער די יצר הרע האט אסאך פארדינט by breaking through מיט די צייטונגען. כ'מיין אז היינטיגע צייטן וואלט ער געזאגט זאלן בעסער צוריקגיין צו די צו די צו די צו די צייטונגען זאל אפלאזן די טאבלעטן, די היינטיגע טאבלעטן, זאל בלייבן לשון נקיים, זאל צוריק גיין אינגאנצן צו די צייטונגען. תנא רב נחמן, האבן געלערנט א ברייתא וואס שטייט בשאר ספרי דבי רב. so, ספרי דבי רב איז considered די ברייתות וואס ספר במדבר און דברים are known אלס מדרש הלכה right? דאס איז די ספרי. so האלט במדבר און דברים איז ספרי, וואס שטייט דאס ספרי דבי רב איז what we call ספרי, מכילתא איז אויף שמות. די שאר ספרי דבי רב איז די ספרי, what we know as ספרי. ווער איז געווען די מחבר פון די דריי? בעיקר ר' שמעון. די גרויסע ר' שמעון. ספר ויקרא הייסט ספרא דבי רב, ספרא, which what we know as ספרא, דאס איז געווען דורך רבי יהודה. I don't ניין, תורת כהנים איז דאכט זיך די זעלבע פון מכילתא. נאר תורת כהנים איז ויקרא. איז ויקרא, so. ספרא איז במדבר. ספרא איז במדבר, okay, I stand corrected. על כל פנים, אבער ס'שטייט נישט אין די ספר דברים אין די ברייתות וואס אונז האבן, אונז טרעפן מיר דאס נישט אין אונזער ספרי. על כל פנים בשאר ספרי דבי רב, אז בכור נעמט פי שניים only בכל אשר ימצא לו. דווקא אין נכסים וואס די טאטע איז מוחזק אינגאנצן, ימצא לו איז מוחזק בשעת'ן שטארבן, פרט לשבח שהשביחו יורשין וואס די יורשים האבן בעסער געמאכט לאחר מיתת אביהן, וואס דארט באקומט די בכור נישט קיין פי שניים. דאס איז משמע פון די ברייתא, דער פסוק קומט ממעט זיין נאר שבח וואס קומט דורך די יורשים, למשל זיי האבן געבויט הייזער, זיי האבן איינגעפלאנצן וויינגערטנער, זיי האבן ארויסגעגעבן עסן אדער געלט עס בעסער צו מאכן, אבל בשבח ששבחו נכסים, זאכן וואס זענען אליינס ארויפגעגאנגען אין value, לאחר מיתת אביהן, שקיל, נעמט דער בכור יא פי שניים. ומני ווי וועם גייט גיין די ברייתא? רבי, ס'גייט גיין אזוי ווי רבי, ער האלט אז יעדע שבח וואס קומט אריין ביי auto pilot באקומט מען א double portion. ס'דא א צווייטע ברייתא, תנא רמי בר חמא, בשאר ספרי דבי רב again, we don't have this in our ספרי, די פסוק זאגט, די בכור נעמט פי שניים בנכסי אביו, that's only בכל אשר ימצא לו. פרט לשבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהן, וואס די בכור גייט נישט נעמען קיין פי שניים. Now פון די לשון פון די ברייתא איז די גמרא מדייק, די בכור נעמט נישט קיין פי שניים אפילו א זאך וואס געשענט פון זיך אליינס, וכל שכן שבח שהשביחו יורשין לאחר מיתת אביהן, זיכער אויב די ברידערס האבן invested אין דעם, דלא שקיל אז די בכור נעמט נישט קיין פי שניים. ומני, ווער איז דאס? רבנן היא, דאס גייט גיין אזוי ווי די רבנן וואס דינגען זיך מיט רבי און זיי האלטן אז די דין בכורה גייט נישט אן ביי א זאך וואס קומט נאכדעם נאך די מיתת אביהן. אמר רב יהודה אמר שמואל, אין בכור נוטל פי שניים, א בכור באקומט נישט קיין double portion במלוה. מענטשן וואס זענען שולדיג געלט פאר די טאטע, מען צאלט צוריק נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, אפילו אויב ס'איז געווען א שטר, צאלט באקומט דער בכור נישט קיין פי שניים. זאגט די גמרא למאן, ווי וועם גייט גיין די הלכה? וועם האט שמואל געזאגט די ברייתא? ווער איז דער תנא פון די ברייתא? און וואס האט ער געוואלט מחדש זיין וואס מען האט נישט געוואוסט ביז יעצט that is exclusive נאר ביי א מלווה? אילימא לרבנן וועסטו וועלן זאגן סגייט אזוי ווי די חכמים, וועל איך דיר פרעגן, השתא שבחא דאיתיה ברשותיה, מה דאך א שבח ביי א זאך וואס קומט פון זיך אליינס, it's somewhat אין די father's רשות, לאמיר זאגן די beginning plants וואס זענען געווארן שיבולים, די תמרים וואס זענען געווארן פירות נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, די גוף איז שוין דא געווען, און ס'איז געווארן, ס'איז ארויפגעגאנגען אין value בחיי האב און נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, מה דאך דארטן אמרי רבנן לא שקיל מ'נעמט נישט קיין פי שניים, מלווה וואס די טאטע איז בכלל נישט מוחזק מיבעיא אז ער באקומט נישט קיין פי שניים, ס'איז בכלל נישט דא געווען. לכאורה דאס איז פשוט, און איך ווייס דאס אליינס פון די שבח, דארפסט מיר גארנישט מחדש זיין. אלא נאר וואס דען, לכאורה גייט שמואל'ס הלכה גיין לרבי אזוי ווי רבי. רבי האלט אז א שבח וואס קומט פון זיך אליינס הייסט א מוחזק און די בכור נעמט יא פי שניים, דארף שמואל זאגן אז א מלווה האט נישט די דין בכורה ווייל ס'הייסט נישט גענוג מוחזק ער זאל באקומען א פי שניים. איי ואלא הא דתניא, אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, ירשו שטר חוב, די ברידערס האבן געירשנט א שטר חוב וואס מ'צאלט ריבית אויף דעם, מ'האט איינגעמאנט די חוב מיט די ריבית. איז בכור נוטל פי שניים בין במלווה בין בריבית, לאמיר זאגן עס איז געווען אויף א אופן פון היתר, עס איז געווען א היתר עסקה אדער ריבית פון א גוי whatever איז, אבער די געלט קומט אריין שפעטער. נאר אויב שמואל וויל זאגן אז אפילו רבי איז מודה די בכור נעמט נישט קיין פי שניים ביי א מלווה, מני, לא רבי ולא רבנן, ס'שטימט נישט ווי קיין איינער פון זיי, זאגט די גמרא לעולם לרבנן, אין אמת אריין גייט די ברייתא פון שמואל די פסק פון שמואל לויט רבנן ואיצטריך, ס'דא א חידוש אז מלווה איז אנדערש. ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען מלווה למעשה you have something to grab, כיוון דנקיט שטרא די האלטסט די שטר, כמאן דגביא דמי, זאל זיין אזוי ווי האסט עס שוין איינגעמאנט און ממילא אפילו די חכמים זאלן מודה זיין אז די מלווה זאל זיין מוחזק ברשות האב און די בכור זאל נעמען פי שניים, קא משמע לן לאזט מיך שמואל הערן ניין די חכמים האלטן ס'נישטא קיין חילוק צווישן א שבח צו א מלווה, און ביי ביידע אפילו ביי א מלווה באקומט די בכור נישט קיין פי שניים. נאר די ברייתא וואס מ'האט דערמאנט אז די בכור נעמט יא פי שניים ביי מלווה און ביי ריבית, גייט מוזן גיין אזוי ווי רבי. שלחו מתם האבן די חכמים געשיקט פון דארטן פון ארץ ישראל צו בבל, בכור נוטל פי שניים במלווה אבל לא בריבית. א interesting split, די עצם שטר וואס די עצם loan די capital די די actual loan דאס קען ער יא באקומען פי שניים, די עקסטרע די interest די ריבית גייט ער נישט באקומען קיין פי שניים. זאגט די גמרא למאן, ווי וועם גייט דאס גיין? אילימא לרבנן, השתא שבחא דאיתיה ברשותיה מה דאך א שבח וואס איז somewhat דא, ס'איז עפעס דא, ס'האט שוין אנגעהויבן וואקסן, אמרי רבנן דלא שקיל ער באקומט נישט קיין double portion, מלווה וואס ער איז בכלל נישט מוחזק מיבעיא אז ער באקומט נישט קיין דין בכורה, so מוז גייט מוזן זאגן דער בכור וואס באקומט פי שניים ביי מלווה גייט נישט אזוי ווי די חכמים, so by default by process of elimination גייט מען מוזן זאגן אלא לרבי די ברייתא גייט אזוי ווי רבי, די חכמים האבן ארץ ישראל האבן געשיקט גייט אזוי ווי רבי. אלא רבי בריבית לא, לויט רבי פארוואס זאל ער נישט באקומען אפילו אין די ריבית פי שניים? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר בכור נוטל פי שניים בין במלווה בין בריבית, קומט אויס די פסק פון ארץ ישראל שטימט נישט ווי ביידע, נישט ווי רבי נישט ווי די חכמים. זאגט די גמרא לעולם רבנן היא, אין אמת אריין גייט עס ארויס אזוי ווי די רבנן. נאר וואס דען די חכמים, לויט די בני ארץ ישראל גייען מודה זיין אז ביי די מלווה אליינס גייט מען יא באקומען א double portion, ווייל מלווה כמאן דגביא דמי. היות ס'איז דא א שטר איז ער מוחזק דערין און ער גייט קענען באקומען פי שניים, מה שאין כן די ריבית דאס איז שוין א נייע זאך, האט ער בכלל נישט קיין פי שניים. קומט אויס די שלחו מתם וואס דינגט זיך מיט שמואל, וואס איז די שיטת חכמים לגבי א מלווה די actual loan. קומט אויס לויט רבי נעמט ער בכלל פי שניים סיי ביי די מלווה, סיי ביי די capital ביי די קרן, און סיי ביי די רווחים סיי ביי די ריבית. לויט די רבנן די ריבית זיכער נישט. באקומט ער זיכער נישט קיין פי שניים, די הלוואה אליינס איז דא צוויי דרכים טאמער הייסט מוחזק ווייל ער האט א שטר, אדער די שטר איז סתם א שטיקעלע paper it's nothing doesn't represent anything, און ממילא באקומט ער נישט קיין פי שניים on that note, have a wonderful evening, I looking forward to seeing you in person tomorrow בעז ה. איז דא א משכון? א משכון? פרעגסט גוט. א שטר?